Sam no rov qab cab kiag khub ntawm no los na, saib puas nrau rau peb saib na. Me nyuam nyuj me xwb na, ob tug ntawm no. Cov me me ntawm no mas nrau xwb ntag. Ib kub kiag lawm. Kub thib ob, ob yog nplam plaws xwb. Ceev tas tas li. Tus eej tau yeej kiag li no na. Tsam no nyuj sib nraus tag lawm ces tsis muaj cov cam lais kas na, nyias tau nyias cab nyias los xwb. Tau lom zem kawg nkaus na. Saib seb leej twg cab leej twg tus los rau peb saib ntxiv na. Ub, tus nrag nteg nyuaj khua li. Lawg kub pab yawg li os. Tus nuav los tus nrag? Pab yawg nteg nyuaj li, lawg kub. Xyoo no tso nyuj sib nraus tsis qhav na. Saib, ntshe tau saib sib nraus ntxiv tus ntag no. Nteg nyuaj khua na.